皆さん、英語のソータです。And I'm Reilly. We are doing a morning recording, and I think that's okay for you because you're a morning person, right? I guess a little bit. I think I'm becoming more of a morning person lately. Oh, you are not? No, definitely in my early 20s I was not, but nowadays, yeah, I find it easier to wake up early and do some, I don't know, chores and stuff around the house in the morning before work rather than doing it after work, because after work I just like to sit on the couch and That's great. Yeah, I thought you had been a morning person for a long time. Oh, no, You no. were not. And yeah, sorry. Go ahead. In college, I would almost always wake up like as late as possible and then stay up really late doing all my work, like reading or writing essays or something. I would stay up till like 3 a.m., writing an essay and then wake up at like noon to go to class. Yeah, that happens a lot. And, we're doing this morning recording because you're going to have a Wahanami party today, right? Yeah. Where are you going? I think today I'm going to Ritsurin Garden, which is Takamatsu's most famous garden, I guess. And I think it'll probably be kind of crowded, but yeah, some friends are going to come today, and then some friends couldn't come today because a lot of people who work, teaching English work on Saturdays, so I might go tomorrow as well. Oh, but that time, two dates. Yeah, Sounds 2 fun. days. Yeah, Send me some photos later. of course. はい、皆さん、今日は4月1日に収録をしてるんですが、ちょっといつもより早めの朝9時とかの収録なんですね。で、morning person, night person って言ってましたが、朝方か夜方か。ライちゃんは僕ずっと朝方の人だと思ってたんですけど、今日も声もすごい元気なので、でも昔は違ったみたいで、最近は朝方になってるよっていうお話でしたね。で、一番話したかったのが、このモーニング収録になってるのが、ライちゃんが今日お花見をするっていうことで、めっちゃ楽しそう、いいなと思って、このお花見を、なんですかね、大々的に、しようとかするとかっていう雰囲気っていうのも、ね、なかなかなかった時代も、ここ数年はありましたから、そういうお話を聞いても、僕も嬉しくなるような、お話でした。で、香川の栗林公園でしたかねっていうところでお花見をするみたいなので、絶対写真送ってなっていうのを、数日前から言ってますので、皆さんもね、今お花見が多分一番シーズンとしていい時期だと思いますので、楽しみながら桜もね、散る前に春を味わいましょう。Alright, then ready. ready やって間違えた。Reilly って言いたかったよ。あれ ?Reilly, are you here? Yeah, I'm here. Ready と思った。Ready, are you Reilly? しとこうか。OK. Yeah. So, I'm Reilly and I'm ready. Ready, are you ready? Yes. そうだと。Reilly の台本なし英会話レッスン。Episode 224. Alright, what is the topic for episode 224, Reilly? Yeah, it's massage. はい、今回のお題はマッサージです。で、最近は僕が決めたトピックでずっとお話ししてたんですけど、久しぶりに皆さんからのリクエストをお受けする形でトピックを作らせていただきたいなと思います。こちらのお題はインスタグラムからアンナさんにていただきました。コメント読ませていただきます。今はぴったりな整体師さんが見つかり、頭痛の頻度はかなり減ったのですが、そういえばアメリカやイギリスに行ったとき、そういった場所は見かけなかったよなぁと。日本だとマッサージ店や整体などそこら中にありますが、来年内にイギリスに移住する目標があり、その点が不安です。もちろんストレッチなどは自分で工夫するつもりではあります。タイマッサージ式などは聞きますが、欧米ではそもそも肩こりなどの概念はあるのでしょうか？疑問です。
とのリクエストをいただきました。So she is planning to move to the UK this year. And then in Japan, she gets a massage a lot, like regularly, I guess. Okay. Because she has a headache or something. But she is worried if there are some places like that in the States or in the UK. And also, do Americans have stiff shoulders or something? Because in Japan, we often say, oh, I have stiff shoulders or something. So that's what we got for the request. Okay. Then first of all, yeah, can you answer this question? Do you have stiff shoulders? I mean, I guess sometimes I have stiff shoulders, but I don't know. I wouldn't say it's chronic. I don't have it all the time. Generally speaking, how about that? Yeah, generally speaking, I would say, I mean, sure, it can happen. People have stiff shoulders, but I think like in general, if people are complaining, stiff shoulders might kind of impression it means like you're tired, right? Kind of, and it shows up in your shoulders. I think more often people would say they have like a stiff neck, or maybe like their back hurts or something like that would be more common way of like saying kind of, I'm very tired. It's starting to affect my body. Then in Japan or Japanese people often say, oh, I have stiff shoulders or I have a stiff neck as well. But you don't hear that much in the States. Yeah, I would say neck. Yeah, neck is more common, and then back as well would be more common ways of saying kind of like I'm tired. Yeah. Not shoulders. Not as much shoulders, I think. It could happen, of course, but I think it's not as common. Interesting. 面白いですね。ちょっとまずここまで訳しましょうか。アンナさんがくださった質問に対して、まず肩こりとかは stiff shoulders を使いますね。ライちゃん、can you say the English phrase again? Stiff shoulders? Yeah. Oh, I have or something? Or sure. Yeah, I have stiff shoulders or my shoulders are stiff. っていう形で、使います。こう、凝ってるっていうような、形容詞とともに、使いますね。で、have を使いますね。で、ライちゃんがこれもまたインスタグラム専用の台本なし、逆だ。台本なし英会話専用のインスタグラムに、これを書いてくれてると思いますので、チェックしてみてください。で、I have stiff shoulders. あるいは stiff neck, you said? Yeah. こう、肩が凝ってる、首が凝ってるっていう時に使いますね。で、アンナさんの質問に答えると、肩こりっていうよりは、首が痛いとか、首が凝ってるとか、あとは、my back hurts。これは動詞として、何々が痛むの hurts が使われてますが、これもね、フレーズに言ってくれてると思いますが、背中が痛むっていう時に、使います。ちょうど僕も昨夜、ここ数日ね、背中が痛くて、ちょっとインスタストーリーでずっと載せてたんですけども、起き上がるのも痛いみたいな感じで、my back hurts っていうのを載せてました。なので、痛みとか、凝りとか場所とかによってこういう使い方って若干変わったりする時もあるので、ここら辺も覚えておいてもらえたらなと思います。でも面白いなと思ったのが、肩こりってあんま言わなくて、首とか背中の方がよく言うっていう、ここがなんでだろうっていうのをちょっと僕知りたいので、今から聞いていきたいなと思うんですけど、So, I want to talk about why there is such a difference in Japan and in the States. Like, Japanese often say I have stiff shoulders, but Americans say neck or back, right? Yeah, I think so. Why is a hard question. I really have no idea why, but I think maybe when they say neck, they're maybe talking about the same thing as having stiff shoulders, but they just say neck instead of shoulders. I don't know. Because in Japan, we say 腰が痛い or something, but in English, lower back or something, right? Or back itself. Yeah, I mean,
Yeah, if you say my back hurts, it's usually talking about your lower back. Oh, lower back? Yeah. Oh. Okay, then how about the upper part? Upper part, like the part kind of behind your shoulders, I guess, like that part. I don't know. I think that's not so common to be stiff or sore, sure, if you like work out or something, but just from like work and being tired, I don't know if that's something people talk about a lot. Because there is a bone around the shoulder. In Japanese, we say kenkokotsu, but I don't know how to say in English, but shoulder. Is it the one in the front of the shoulder? Front? Is it front? I'm not sure. Oh, not front, back. Back. Oh, is that your shoulder blades, maybe? Shoulder braids? Blades, like BLADES. Oh, I don't know it. Can you explain I can explain it. They're the two kind of bones that when you move your shoulders front and back, you can see them moving. Yes. They're like kind of a, I don't know, almost kind of round shape. That, yeah, those are your shoulder blades. Shoulder blades. ブレードのブレードね。Shoulder blades. Yeah. How about that parts? Do they hurt? Do they hurt? Or stiff? Yeah, I guess maybe sometimes I do know that, yeah, like when people get a massage, that's often a part that people massage. But my shoulder blades are stiff. My shoulder blades hurt. Because we say that a lot. Yeah. I mean, I could imagine hearing that. I've probably heard that before, but I don't think it's something that's like really in the culture as much as it seems to be in Japan. めっちゃ面白いわ。その肩こりとかね、に悩むというか、もう肩こりしんどい人にとったらこれめっちゃ面白い話なんじゃないかなと思うんですけど、まず、肩甲骨って、そもそも僕も英語でどういうかわからなかったので、今日勉強になったんですけど、shoulder blade っていうみたいですね。で、do you use the word a lot in English? Shoulder blade? Yeah, I mean, that's the most common way to talk about that bone. But if, that part doesn't hurt, when do you say that? I don't know. I mean, yeah, like I guess if someone's like really skinny, then someone might comment on that by saying, "Oh, I can really see your shoulder blades," or something like that. I think it's used, yeah, like kind of like in the front, it would be ribs. If someone is really skinny and you can see their ribs, you would comment on that. And kind of similarly in the back, the shoulder blades might be a marker to say like, oh, this person's very skinny. I can see their shoulder blades. Ribs もスペリングお願いしますね。タイピングをお願いします。リブは皆さんもわかるんじゃないかなと。あばらとかね、肋骨とか。で、いや、僕解説しようと思ってふと疑問に思ったのが、肩甲骨凝ってるっていう概念がそんなアメリカではないっていう話だったので、ってなったらこの shoulder blade をいつ使うのっていう、肩甲骨凝ってるわとかって言わんってことはいつ使うのやろうと思った時に、今いつ使うのっていう質問してたんですけど、例えばすごく体が細い人がいたとして、やっぱり細いとその骨がこう浮き出てるので、肩甲骨が見えてるとか、あとはあばらが見えてるとか、やっぱりそれくらいの時に使うぐらいかなっていうお話でした。なのでちょっとお話を戻すと、日本って結構肩甲骨が凝ってるとか、マッサージ行ってもさ、肩甲骨凝ってますねって言われるのよ、ライちゃん。We get a comment like from the massage person, like, you have stiff shoulder blades って言われんねん。肩甲骨を凝ってますねって。聞いてる？ Yeah. I think if you went to a massage place,
they might comment on that, but I think, yeah, it's not as common for, I guess, people to talk about it in their daily lives. I'm sure they do. I'm sure it happens, but I don't think it's as common as it is in Japan. はい。っていう、まずここまでがね、すごい面白いですよね。こう、凝ってるっていう概念がそもそもどこを指してるかが違うと、日本だと、その肩凝ってるって言いますけど、アメリカだと首で、ライちゃん曰くその首っていうことで、もう肩とかも全部大体指してるっていうお話でした。あと、これは他の時に昔聞いたのが、腰っていう概念があんまりなく、こう背中全体で back と表す。ので、こう日本って結構、それこそ肩の方が痛い、肩甲骨が痛い、背中が痛いっていう背中を二分割しますけど、結構英語ではバック全体で指すんですよね。で、あんまりその腰とかっていう概念とかないのっていうお話をしたときに、ライちゃんが、いや、バックって言ったらもう大体腰が痛いっていう、そっちかって僕もなったんですけど、人によってはlower back とか、下の方がとかっていう、いつもそうやって指してるなとかって思った経験が今まであったので、でも、とにかく言いたいことは、肩甲骨とその腰っていうところが、日本では結構分けて言うのに対して、英語では全部もうバック、背中が痛い、腰が痛い、もうそれで全部を指すっていう、そこにね、なんで違いがあるのかっていう理由までは見つけられないですけど、捉え方の概念として、違うのかなと思いました。つまり、肩こりっていう自体はあるのはあるんでしょうね。でもなんかわざわざ肩っていうとこを指さないっていうところが、ここまでのお話でした。で、なった時に、I wanna move on to the next question. Do you guys have massage stores? Stores, not restaurants, I know. Yeah, we would call them massage parlors, I think. Parlors. Yeah. ブルックリンパーラーみたいな感じですね。I don't know Brooklyn Parlor. What's that? My favorite cafe. Oh, really? そう僕の好きなカフェ、ブルックリンパーラーっていうカフェがあるんですけど、Parlor って originally what does it mean? I think good question. I'm not sure. I know some ways it's used. So it's often used as like you'd have there's like a beauty parlor, you could say, would be like another word for like like a place where you get a haircut or where you get your, I don't know, you get some kind of facial treatment, like a cosmetic thing. Massage parlor. I think it's not so much used anymore, but parlor used to be a word for like the living room. Like there's another word like parlor games is an expression, maybe kind of an old one, that means like games like charades or, charades? No. Charades is like a game where you use gestures to kind of hint what okay, let me explain a different way. So there's like a word that you want to express to your team, and your team has to guess the word, but you're not allowed to talk. You're only allowed to use gestures. That's called charades. Oh, that's charades. Yeah, I know the game, but I don't know. I didn't know how to call it. Charades. Yeah. And so that's like a parlor game. The idea of a parlor game, I guess, is it's like a game you would play at a party. You would play it with friends in your living room or in your parlor. But yeah. So yeah, parlor means some kind of room, I guess. But yeah, we use beauty parlor, massage parlor. I think we also say ice cream parlor for like ice cream shops. But yeah, I don't know. It's some kind of room or shop, I guess. How about massage salon? Yeah, I was thinking about that too, because obviously beauty salon, hair salon. I imagine you could say massage salon, but it's not so common, I think. Parlor. は
なるほど。ちょっと今日は、僕も勉強になることがたくさんあります。ありがとうございます。勉強の機会をいただいたと思って解説していきたいんですけれども、まず、マッサージ店ってね、どう言うんだろうとかと思ったときに、まあ、大体はね、こういう時も皆さんも、絶対この表現じゃないといけないっていうわけじゃないので、マッサージプレイスとか、マッサージなんとかって、もう、こう、大きく指しても全然会話では通じるので、あんまりこう、細かく考えすぎてほしくないなとは思うんですけど、今、ライちゃんから教えてもらった表現としては、パーラーっていうね、そう、マッサージパーラー、あとは、ビューティーパーラー、あとは、アイスクリームパーラー、you said? Yeah, ice cream parlor. Yeah, う we would ん。say that. っていう、まあ、大体この単語にこれがくっつくみたいなね、単語ってありますから、こういう時に、このパーラーは、つくと。僕はブルックリンパーラーでしかこのパーラーって言ったことなかったんですけどね。まあ、ここでくっつくと。で、そもそもパーラーってどういう意味って、僕もこう、パーラーって聞くけど、どういう意味ってなったの Oh. で、あ、どうした I Oh, think getting a I'm gonna have to massage? check this, but I'm thinking that parlor うん comes so in French, the word for speak is parler, right? Parler. My うん French is not so good, but basically to speak is has the word parle in it. うん So I think parlor is a place where you talk. So that's why it was like the word for living room. うん And maybe also like a beauty salon would be a place where you like go maybe with your friends or you talk to your hairstylist or something. うん So I think that word parlor actually comes from talking. Then parlor originally means party. Um I guess okay, I looked it up. This is kind of a confusing history, but うん apparently a parlor was originally a word used for monasteries. You know what a monastery is? No. Well, it's where monks live, うんうん like like old Christian う monks ん who would go and live in like kind of like a church. うん So the parlor was the room where they were allowed to speak. Most of the time they couldn't speak. うん So anyway, yeah, basically it means a talking room. うん。なるほど。ちょっとごめんなさい。メモを全然取ってないので、記憶どこまでできてるかわかんないんですけど、まず、ソライちゃんが今、あーって言ったから、マッサージ受けてるのかと思った。I thought you were getting a massage. あーそう。っていうツッコミはスルーされたので、ちょっとそこをまず拾った上で、パーラーってね、言いますけど、どういう意味っていう、もともとのそのお話から、まず言っていたのは、どこかの部屋を指すという、意味だと。で、最近はそんな言わないけれども、昔はパーラーといえばリビングルームを指していたと。で、なんでかっていうと、シャレイズでしたかね。ジェスチャーゲームですよ、日本でいう。こうジェスチャーでこう、これ何ってクイズする、あれを、まあ、リビングルームでやっていた。You were playing the game in a living room. That's what you said, right? Right. うん、 Yeah. リビングルームでやっていた。そこから、パーラーっていうのは、リビングルームを指す。で、そこから、まあ、場所を指すっていうところから、部屋、髪の毛を切ったり、マッサージを受けたりする場所、部屋っていうところからパーラーが場所を指してると。で、ライちゃんがはーって言った後に言ってくれてたのが、フランス語でパレイって言ってたっけ？ Yeah. Parlay. パレイで、パーティーを指すと。で、パーティーといえば、その、お話をする場所。そこから、パーラーっていうのが派生して、こう、話すっていう意味になって、マッサージサロンであれ、髪の毛を切るところであれ、こう話しながらね、施術受けたりするっていうところから、パーラーがそういう場所で使われる語源になっているっていうお話でした。ただもう一個、もともとはじゃあそれパーティーっていう意味なのっていうお話を今聞いたところ、返ってきたのが、monastery, you said? Yeah, monastery. monastery っていうのが、もうこれもちょっと何やその単語と思ったんですけど、宗教的な用語だと思うんですけど、文句、その宗教の、場所、チャーチとかの場所で、ちょっと日本語の言葉が浮かばないんですけど、まあ、その、
お祈り、ってしてる、お祈りしてる人たちが入って、そこの部屋だけではお話ししていいって許可されていた場所っていうのが、もともとその、パレイって呼ばれ、パレイ ?Is it パレイ Yeah, parlay is speak, and then parlor would be the room. うんうん。そう、パレイっていうのは、ここでは話していいよっていうふうに決められていた場所。そこから話すっていう意味もあり、そこからどんどん派生して、フランス語から派生して、パレイ、話すだったり、パーラー、そういう話す場所とかに派生していって、ブルックリンパーラーが出来上がったっていう、成り立ちですね。なので、マッサージの場所を指すときは、マッサージパーラーとかを使ってくださいねっていう、えらい、long explanation や。めっちゃ長なって思ったわ。いやいや、大丈夫やけど、僕は大丈夫やねんけど、そう、皆さんからしてめっちゃ長いなと思ってるかもですけど、っていう語源があると、こうやって語源と覚えるとね、面白いと思います。ってなった時に、so, the main question is, like, do you have massage parlors a lot in the States? Yeah, so I think they're pretty common. I mean, most towns will have one, but I've never been to one. I've never gotten like professional massage. And I don't know many people who have. But they're certainly common for some people. And I think like maybe more so women will go as part of like a spa or something. Like they'll go in for a whole day and it'll be kind of like a mini vacation or something, maybe with friends. And they'll go and they'll get like some kind of skin treatment, like where they have some kind of white cream on their face and they put cucumbers on their eyes and they're wearing like a white towel and they do that. And then they get a massage probably. And then there might be like some kind of hot tub, kind of like an onsen, like a hot bath. Yeah, so that's kind of one way that like massage happens in like America. So it's kind of spa. That's called spa. Yeah, that would be called a spa. Then I don't think that's a kind of massage for Japanese. Right. It's more of like a whole vacation that includes a massage. Because in Japan, when you're walking down the streets, maybe you'll find lots of massage parlors, like 90 minutes, blah, blah, yen or something. So not that. Not like that. Okay. And yeah, this is a bit more of a weird topic, but those exist too. The kind of like short-term ones, like only an hour, 90 minutes or something like that. But sometimes, and in America, it's like kind of has almost a bad reputation because sometimes those kind of massage parlors are also offer some kind of like sex services, So even the term massage parlor, I think is like 50-50. Could be just a massage and could be, more than a massage. 面白いですね。まず、アメリカとか欧米にもそういうマッサージはあるのかないのかっていうところでは、あるのはあると。ただ結論から言うと、この日本みたいな感覚じゃまずないっていうことですね。それは、マッサージ店の量もそうでしょうし、人が定期的に通うみたいなそういう文化とか習慣も基本ないっていうことなので、ライちゃんも行ったことなかったり、周りで行ってる人も見たことがないくらい、そんなマッサージが日本のあの感じのマッサージっていう感じで軽くそんな行くものじゃないっていうことなんでしょうね。で、ライちゃんが思い浮かぶのは、そのマッサージもしてもらって、で、目にキュウリ乗せて、で、顔になんかクリーム塗ってっていう、ああいうスパみたいな、女性が、旅のちょっと、休息で旅行中にやるような、あそこに含まれてるマッサージみたいなイメージがあるくらい、こう、日常的にそんなマッサージを受けに行くっていう、整体とかね、日本では整体って言うとピンとくるかもですけど、整体受けに行ってくるみたいな、
ああいう感じではないっていうことですね。で、日本だと、道歩いてると90分3000円とか、こう、いっぱいあるじゃないですか。ああいうのはないのって聞いたら、あるっちゃあるんだけれども、ちょっと、なんていうのかな、セクシュアルな、サービスもしてくれるような、半々そういうところにちょっと分かれてるので、マッサージだけっていうところを見つけるのが難しかったり、そういうのも混ざっているっていうお店なので、ちょっと bad reputation、これも打っておいてもらいましょうかね。あんまりいい評判じゃないお店とかも、そういう90分なんぼとかって書いてあるところは、アメリカにはあるっていうお話でしたね。なので、then what do you think she should do? Or, those people who have stiff shoulders should do in the States if they want to get a non-sexual treatment? So I think if you want to like guarantee that it's non-sexual, there will be places that might call it like massage therapy or something like that, and that will probably mean it's more specific to some kind of problem. Like if you constantly have back pain or shoulder pain or something like that, then maybe you would go to a massage therapist to get a massage. Other kinds of things are like a chiropractor. Have you heard of that? No. It's a chiropractor it's like kind of a medical treatment. And it's usually involving the back. Sometimes it can be kind of strange. Like they'll do things like popping your back, where they'll put some pressure on your back and you will hear your back like pop. So it can be kind of strange, but sometimes they will give like a normal massage, which I think is fine. Chiropractor is? Chiropractor is the name of the person who gives you a massage and works on your back, does some kind of treatment to your back that is like, it's almost like acupuncture or something like that. It's like kind of, what would you say, like alternative medicine, right? Like, but usually at that kind of place, you can also just get a massage. Maybe that's kind of close to 整体師, 整体 in Japanese. Something like that, yeah. Chiropractor. なんかカイロプラクターって初めて聞いたんですけど、それはそもそもどんなんなんやろなっていうのはちょっとあるんですけど、so chiropractor is a person, then chiropractic is the treatment? I'm not sure how to make it the treatment. Yeah, what is the difference, getting a massage and chiropractor? Yeah, that's a good question. Chiropractor is more kind of medical sounding. It's not really medicine, like they're not really a doctor or something like that, but it sounds more medical, and it's often to like fix or try to fix some kind of back problem, like with your spine. Yeah, I think the practice, you might call it chiropractic or chiropractic. I'm not even sure. But usually we just say go to the chiropractor. And massage is like for relaxing stuff. Right. そういう感じね。Okay. Aroma, you said so? I mean, different way, like aroma massage. I don't know if I mentioned it, but that's a thing. Yeah. Do you know it? Aroma massage. Yeah. Yeah, that's also, called massage. Then it's kind of, for relaxing. So chiropractor and massage are kind of different things. Yeah, kind of different things. I think. So yeah, was her name Anna? Is that right? The user who asked the question. Yeah, Anna. Or for people who are going to America or the UK and want to get a massage. There are some places, obviously, that will offer it. You can find it, and I think,
it's fine. I think, but if you want to find like a good one, you might want to ask at like a gym or something like that. Where are the good ones for getting muscle pain relief or back pain or shoulder pain relief? Maybe like a gym or somewhere like that might have people who know about that, I think. OK です。今、あえてちょっと訳さず全部をまずは聞きたくて全部聞いてたんですけど、今からちょっとまとめていきたいんですけど、まず、アナさんの回答にご回答するのであれば、そういうマッサージも少ないけどあるのはあるので、いいところをちゃんと探してみてほしいと。で、その方法として今一番最後に出てたのが、ジムとかでそういう筋肉をこうほぐしてくれるようなところとか、ちゃんとしたところを聞くと、ちゃんとしたところは見つかるんじゃないかっていう。なので、人にこう聞いてみるのはまずいいかもですよね。で、その前に出てたお話が、カイロプラクターっていうところで探すといいっていうお話で、で、ライちゃんもそのカイロプラクターがそもそもどういう意味かっていうのが、ちょっとそもそも分かりにくいっていうのも言ってたくらいなので、ちょっとこう曖昧な部分もあるかもしれませんけど、今全部お話聞いてて思ったのは、chiropractor っていうのが日本語で言う整体って感じだと思いました。で、なぜかというと、その体のここがこうだからって、整体って漢字でも体を整えるって書きますよね。なので、ただのマッサージじゃなくて、こう、肩甲骨をこう、キュッキュッキュッってして、なんか整えるとか、体をまっすぐにするっていう、ライちゃんの説明聞いてると、カイロプラクターはそういう感じのトリートメントをしてくれる感じだなと思いました。なので、整体がカイロプラクターっていう感じなので、そのカイロプラクター系で探してみてもいいんじゃないかなって今聞いてて思いました。で、今最後の最後になって分かったのが、マッサージって聞くと、さっきのスパのお話の時にも出てきましたように、結構リラクゼーション系を含むんだろうなって聞いてて思いました。なので、ライちゃんがカイロプラクターを探したらいいんじゃないかって言ったんだろうなと思うので、なんか僕たちは普段からマッサージ行ってくるとか、マッサージっていうのをちゃんとこうマッサージしてほぐしてくれる感じで捉えてると思うので、そういうイメージがあると思うんですけど、そもそものその英語のマッサージっていうところの響き、捉え方っていうのも根本から若干ニュアンスが違うんだろうなって思ったので、例えばアロママッサージとかって言いますよね。あれってアロマって結構ほぐすとかっていうよりもリラクゼーション系だと思うんですよね。なので、だからこそマッサージ90分なんぼがちょっとそういうセクシャルなものを含むっていうのも、そういうリラクゼーション系を含んでるからなんだろうなと思うので、お話をまとめますと、海外でね、こうマッサージを受けたいっていう方は、ちょっとその日本のマッサージって捉えずに、カイロプラクターだったり、セラピーとかね、そういうところでこう探してみるといいんじゃないかなっていうのが、今日のまとめです。では、レディちゃん、今日のエピソードはいかがでしたか？言ってもらった。いかがでしたでしょうか？言ってもらったわ。そう。もう今日ごちゃごちゃやわ。いかがでしたでしょうか？なんか、体のこととか、そういう、なんだろうな、マッサージって独特なこう、分野だと思うんですよね。ってなると、こんななんか知らない単語あるんだなって今日、僕自身も勉強になりました。You said acupuncture. Acupuncture, yeah. Acupuncture. これは皆さん、針ですね。針刺すとかの針。なので、そっちでも言ってみてもいいかもしれませんよね。さっきそうだ、その単語も言ってて、その単語は知ってたんですけど、ちょっと解説忘れてたなと思ったので、そう、でも、それ以外のなんか、そんな言い方するんだって、shoulder blade とか、何でしたっけ、chiropractor とか、あとは parlor とかね、すごいなんか、僕も勉強になったので、一緒に皆さん、覚えましょう。こうやって語源とかいろんなものと絡めて覚えると覚えやすいでしょうし、こういう、この業界でしか使わないとかっていう単語ってたくさんあると思うので、そこってね、なかなかこうやって機会がないと覚えれないと思うのでね、僕も今日いい機会をもらえたなと思って、皆さんと一緒に覚えたいなと思います。
では、僕はインスタグラム英語のソータ、ツイッターも英語のソータ、YouTube も英語のソータ、マッサージはちょっとやってないので英語のソータで調べてもらってもマッサージパーラーは出ないんですけれども、いろいろ SNS は出てくるかなと思います。で、ライリーはライリーサルバン XD で調べてもらうと出てくるかなと思います。Hashtag question, can you quickly make it Reilly? あとYeah, I don't know. Yeah, so if Reilly experiences the very first massage in Japan, which one would be your recommendation? Oh, sure. I like that. Yeah, what kind of そう massage should I get? そうそう。例えば、タイとか、それこそ、アンキパクチャー、あとはなんとかとかいっぱいあると思うので、ライちゃんにこのマッサージおすすめだよっておすすめできるぐらい、皆さんのおすすめのマッサージは何ですかにしましょう。では、ちょっとオンライン収録が40分以内っていう制限がありますので、あと1分未満なので終わりましょう。では、今日もありがとうございました。また次回のエピソードでお会いしましょう。バイ。Bye.